Horas madihita saluhutna di hamu akadamang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pasod dohot pangaramotion nitu hata Jesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hata jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hata ni tu hata nagabe jamita di Jumat Agung. Parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus di tanggal 7 April 2020 imana tersurat di Heber bidu 5 ayat 7 rodi ayat 10 dohot topik Yesus Kristus sibuan haluaun saliling-liling na Yesus pokok keselamatan. Hujaha madihita ta payhutihu madibagasan rohat tabe sono madidok hatan itu hatta. Tagajol maibana dipilihod doaka pangiduan na dohot elehelek na mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunatuk paluahon ibana sian hamatian. Jadi ditangihod do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ay atik pe anahi bana di guruhod do panguluyon marhiti siyan na tinaunay. Jala dung ripas gabi sikorhon haluaon saliling-liling na do ibana di sudi na manguluy ibana. Di guarde bata ibana situan ni malim mangihuton horong nisi Melkisedek. Ima hatan itu hatta. Ra setuju do hita molo didok lingkungan sekitar sangat banyak mempengaruhi sikap dan sifat seseorang. Didok akan tua-tua ni halak Batak dang dau tu bisa bonana. Molo dau gabe mahua tahe. Molo do gabe sayur ate. Dang dau tu bisa bonana dalam arti bahwa sikap seorang anak tidak jauh dari sikap ayahnya. Dang dau nuni pangalahuni sian naturasna. Agorupa boydo marasing. Adong do namanuman omakna. Adong do namanuman opungna sian bapakna. Adong do muse na manuman opungna sian omakna. Adong manumat tante na ate. Manuman udana, manuman na buruna. Ra lau sarung musedo na manumat tetangga. Moloon ngasih pahatu soniate. Bah, dang mirip waktu bapak naninna, dang mirip tua makna. Isiru na sinuman nate. Ninna rupane, gabi masih berengam mana sida penuh dengan curiga. Jangan-jangan. Seorang anak akan belajar dari bahasa dan sikap orang tuanya. Marsiajar makatai. Marsiajar merdalan. Olo do dipakai sepatu ni bapak nai. Sa dipaihuti rupani songo dia amung nai merdalan. Molo say olo bapak na madok hata na susuman tiruon ni anak nai dwe. Misalna say olo madok bodat. Olo do laus dohonon ni anak nai hatai musai tu ibana. Tu bapak nai. Jadi saya dipasomal-somal madok hata na sumanate. Do nadingkan asa adong tiruon ni aka yanak kotai. Taingot adong do video dubbing sidipuan. Jadi bodak do ahadui siamang doi dibain makatai rupani seolah-olah makatai te. Pak, kenapa aku bodat? Nina anak nai itu bapak nai. Roma bapak na mangalusi. Pertanyaanmu aneh terus. Bagaimana kau herek, mamakmu juga budat, ninna bapak nima, saya songon na kesal rupani setabi. Hamudo nga sahapor siaun, sian hatorangan na digijangi gabibui matadok, akan nasay marsaur dohot tuhatai, say nangulu ni Kristus nama hanguluhonon ni. Memiliki sifat-sifat Kristus dan bersikap seperti Kristus. Adang do tu bisya bonana. Didok di Yohanes 10:15 ay situruo do hule hotu hamu
asa dibahek kamu songon nau kubaini Tuhamu. Aku telah memberikan suatu teladan supaya kamu juga berbuat sama seperti yang telah kuperbuat kepadamu. Atong merhite parningotan hama mateni Tuhan Yesuson doho merhite trupu jami taon akadia ma naing tiruota siat Tuhan Yesusi. Teladan apa yang hendak diberikan Yesus melalui penderitaan dan kematiannya di kayu salib. Tutuna perjulu ikom marsiajar dohita marhauduhon. Belajar taat. Ima persiajaran na perjulu di lehon Tuhan Yesus marhite si taonon dohot hama matena di hausilangi. Didok di ayat 2 ay atik pe anahi ibana diguruhod do panguluyon marhite sian natinaon nai. Dan sekalipun ia adalah anak, ia telah belajar menjadi taat dari apa yang telah dideritanya. Belajar taat menderita. Hamu kadongan dangadong ngulu na lias sian si taonon. Dangadong ngulu na lias sian ni. Macai gudang duha maolo doho si taonon na ikon na dupata. Na ikon tuhuhota. Na ikon porsanota. Hatani Tuhanon na yang mengajari kita betapapun beratnya penderitaanmu, betapapun banyaknya bebanmu, betapapun jauh dan lamanya kita berjalan, tetaplah taat pada Tuhan. Marhauduhoma. Odo tiruan nuaing siat Tuhatai. Ai atik pe anahi ibana diguru hodo panguluyon marhiti sian na tinaunai. Lapatan na Yesus sendiri belajar taat atas penderitaan yang dia alami. Lam hita ma tung marjunggilei hita alani hacik na songodana rupani na marguling-guling na olo marguling-guling ala sodioloi pangiduan na danggabe dalan pasohoto si taono niate. Danggu gabe marguling-guling ibana itorgabe so daang. Jadi daripada marguling-guling, tumigom ma pinauduk, belajar taat. Imana perjulu, napadua kon marsiajar marsitaonon, belajar menderita. Ay pola marsiajar marsitaonon, imara didok nadiba. Mula dok pola do, jala ikod do. Buasa, ay gudang dusian hita jol maon na soolo marsitaonon. Atik pe sadar dui bana dangadong ngulu di tanoon na lias siya si taonon. Jala torop dusian hitaon na sosia marsitaonon. Bukti na dia. Bukti na adong do na marsitaonon ni gabe madabu tu hasipele beguon gabe dang marpakirimo be ibana. Idua sa ubahid di paingot Apostel Paulus di sada Tesalonika bidu 4 ayat 10 tului asa unang marsak kamu songon akan leban naso marpakirimoni ninna disi supaya kamu jangan berduka cita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Lapatan nadang na diorai berduka, dang na diorai tangis, bahkan dang na diorai mengadungi. Alai unang gabe somar pakirimon. Mate mau. Alak mau Tuhan. Saininna. Hape hola ronggur dope makuling. Ngame biar ibana. Gaitu de Tuhan. Gabe ninna. Hamu kadongan. Pinomat na duay majo na buhay. Taguru hosya Tuhan Yesus. Songo telada dihita. Hatik pesadar duhita. Godang dope na ikon guru honot tadinguluon. Tengok ma, hidup yang diberikan kepada kita bukanlah hidup yang sempurna. Hidup yang tanpa masalah. Jaladang arung dupesian hitaon na tamat na manguluon. Haru Yesusi toktong merguru. Songon nidok ni detaido. Gudang dupe si guru hono mi asatung doso dohot Tuhan mi. Buku de nomor 420 sadayate. Alania kamang dohot tamuinang marhite si taonon dohot hama mate ni Tuhan Yesus na disungguli hitan waing marhite parningotan
ari hama mate ni Jesusi di Jumat Agungon, naing marguru hita sian ibana, naing marsiajar hita sian Jesusi. Pinomat na dueima na buai guru honota. Asa tahu hita gabe aka halomuan ni Tuhata. Yesus Kristus do sibuan haluaon saliling-liling na di hita. Jalan nagabi turuat di ragam niya kasitaonon na taadupi. Margugo mahita di sing. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami, say pauratom may di bagasan rohanami. Asa di parbuihok katami, parbuih na denggan parbuih na tonggi, di bagasan Jesus Kristus, martangia kami tuho. Amen.